Ma ŋun kariti a yi bi zani, a gba ka zanibu. N-nyɛ ti ʒiɛmani alaamu ni ti ʒiɛmani wahala din ka nyɔri. Amaa sali mini biri o maŋ ni yɛlli din ka tɔɣisi naai. M mali ti lahi tɔɣisiri pabigira a yi ʒi a dazaba din fiɛbi a tiba. Dash 5. N yɛrila walijiri piɛlli. Moto ŋɔ di yuli dash 5. Bole ashili bole ku be dash 5 maa. Paɣa ni pali o tooni di mahimi. To din chɛ ka paɣa maa yuri ma di pa shɛli o. N yɛla mi yaa saɣima 2 weeks maa kaman user ni bɔri shɛm ka chaɣ bi fix dash 5 maa n-tira. N ŋmarimi bahi. N pun yɛli ni di zuɣu ka n kana ŋɔ. Zuŋɔ goli muni n-ku chani maa, hal kpalaŋ kurisi nu di bi lo m mini a sunsuuni. I started riding motor since Nkrumah was not even in school. Why devil will cause fire in this matter? Devil will cause fire in this matter. Dash 5 yina leei paɣasara vuu ka nyin yi kali gbaya, to a mi ni kpi dakolim. Nyama, a ku lahi zani paɣa tooni shee ka a malila Dash 5. Zuŋɔ, biɛhinli n-daa dɔɣiri bipuɣinsi noli ka zaya ni o bɔri ni o dila bɛ nyɔri. Di zuɣu, bipuɣinsi ŋɔ ku kuli doo, naɣila arizichi lan bee ŋun mali Dash 5 walijiri piɛlli yɛtɔɣa. Di zuɣu di leela talahi bihi ŋɔ zuɣu ka ŋun ka Dash 5 ku lahi tooi zani bɛ tooni. Yɛli bɔbili m-be sinii ŋɔ ni. Mister Ibu gba mini Naba Wura laɣ paŋbo la, ti na bi baŋdi yɛla soli. Yuli mi nyɛ di bahigu. Mister Ibu n-daa paŋ Naba Wura liɣiri chɛ ka ti nya di karikari ni di bahigu. Dash 5 walijiri piɛlli sinii tulli m-bɔŋɔ. N ku di n samli ka tom bu ma yɔɣu ma kom suma kom pitu n zaa nyɛla kom. Maa mɔtɔ kpe n-kɔrɔ ni kɔrɔ kɔhi. A daa dua nyɛŋ ni bɛ zaŋ bihi ŋɔ maa n-ti kuli di mi beni. Bihi maa ni ku galisiri ka diri bɛ maŋ yiɣi ka dagɔɣu maa ka bɛ tinim biɛla. Man mini ya zaa yɛlli ka ti nya maa, yaa lan be n sani. Pahi suɣulo. Walijiri piɛlli a dash 5 yiŋɔ a ko n-di. A nina miri tab ka 11. Yulimili Dash 5 walijiri piɛlli yɛtɔɣa m-bo production sinii m-bɔŋɔ Dash 5 walijiri piɛlli ka a nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali di zaɣ bɔbili maa be labzɔro shitɔɣu maa ni Walima production Nasara production Aʒi Jumain Sanaa Taibe ni Saɣiri Gungɔŋ sani sinii maa ka ti boli Dash 5 walijiri piɛlli yulimili.